Hola, me presento. Soy Nicolás Leandro Martín. Me creo un canal de YouTube. No sé, tengo ganas de subir videos cuando tenga tiempo, ya que en esta cuarentena, bueno, estoy en mi casa, ¿no? Voy a aprovechar a subir videos. Y quería que mi primer video sea algo especial. Y bueno, resulta que pedí algo por Mercado Libre, yo ya lo abrí. Y es esto. Sí, unas gafas de realidad virtual. Lo voy a abrir. Y no me estafaron. Estoy seguro. Supongo que acaba el celular, ¿no? Sí. Sería al revés. Son las Noga VR, son las VR Box. Estas son, no sé, me sale muy barato, como 500 pesos. Acá entra el celular. Refrigeración o salida de audio, no sé. Pero están muy buenos. A ver, obviamente no veo nada, mi pelo está horrible. Pero se sienten muy cómodas. Y las voy a usar mucho, a ver. Más. Dejamos la belleza por acá. Cómo conectarlo. No sé qué es esto. Un papelito. No entiendo. Y esto es lo del bolsito que... No sé, lo dejé acá arriba, pero no está. Bueno, creo que, no sé, este va a ser todo el video. No sé qué más hacer. Lo veré. Voy a dejar el link en descripción. Este está muy bueno. O sea, este botón no sé si se ve. Con este se mueven los lentes. A ver. Y así. Boom. No es cierto. No es cierto, madre. Ya, ahí está. Ahí está. Eran estas cositas lo que lo sostenía. Están muy buenas. Lo voy a probar y enseguida vengo, ¿ok? Ya lo probé, tengo un chicle. Está muy buena. ¿Dónde dejé mi celular? Ah, está grabando, pues claro que crack. Está muy bueno. No sé, o sea, se siente de calidad. Se siente que es buena, es cómoda y se ve bastante bien. O sea, en realidad eso es por el celular. Los videos que cogí fue uno de terror, una montaña rusa y un juego, sí. Tuve como por 2 horas y es bastante entretenido, así que para cuarentena no viene mal. Creo que este fue todo el video. Mi canal lo voy a tratar de hacer de cosas random, tecnología, juegos, no sé, cualquier cosa que encuentre interesante lo voy a subir.